Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-aw le naˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh awˬ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ ve law k'o le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ. Choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Luˇ-oˬ le naˍ le, laiˉ haˉ maˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le, luˇ-oˬ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ luˇ-oˬ le naˍ le, maˇ luˇ sheˍ law k'o, laꞈ naw peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˍ laˇ. Luˇ-oˬ le naˍ le, nyi ma haˍ daꞈ chehˇ-aw le naˍ. Nyi ma haˍ puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˍ mehˍ. Maˇ heˆ lehˬ maˇ haˍ puiˉ-oˬ laˇ. Nyi ma suhˍ ehˉ cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma haˍ puiˉ ve yoˬ le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ nyi ma haꞈ chehˇ ve law k'o le, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu taˇ laˇ mehˍ. Gaˬ la peuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve le. Gaˬ la peuˬ k'o taˇ luˇ piˇ le, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ tuˬ le, teˇ g'aˇ te like, teˇ g'aˇ te share, teˇ g'aˇ te comment le. Awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ taˇ luˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Ca peuˬ dawˬ peuˬ aˉ leh le, g'a jehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ laˇ mehˍ. A lo, te te k'o awˬ shehˍ ma kaꞈ, a ciˉ uiˍ la ve hk'e k'ai k'oˆ ma, nawˬ hui nyi k'o hk'e aˉ k'ai leh a. Awˬ hpfuhˆ caˇ jaˇ e le naˍ, maˇ suhˍ le hk'awꞈ caˇ htaˇ. Awˬ hpfuhˆ caˇ jaˇ e leh le, uiˍ la ve shu a mehˍ le. Caˇ caˇ mehˍ jaˇ te k'o awˬ hpfuhˆ le. A lo, awˬ hpfuhˆ oˇ ve heh kuˉ e ve chi le teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ sawˆ a leh, hu caˇ k'o mehˍ jaˇ law k'oˆ ma, weˆ weˆ te k'o le, kweˆ kweˆ te k'o, a lo, hk'e te caˇ kaꞈ caˇ mehˍ ve, aˉ hpiꞈ leh naˍ hpiꞈ ceh caˇ tcuh laˇ kaꞈ k'awꞈ caˇ mehˍ ve k'oˆ ma lo, te maˇ laˬ-oˬ le. Te maˇ laˬ-oˬ mehˍ hk'e taw taw caˇ mehˍ puiˉ ve, awˬ hpfuhˆ k'oˍ chi kaꞈ. Yaꞈ puiˉ a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ maˇ tawˆ heꞈ htaˇ le, teˇ hkawehˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, naˍ riˍ awˬ yanˇ hk'a dehꞈ teh a leh, awˬ g'aˇ cawˬ a ve mehˍ le, kuiˬ hk'a tawˆ e te a ve le. Yaꞈ puiˉ le, teˇ pawˆ lehˬ teˇ haˉ le le hk'e g'a te tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ le, maˇ hpehꞈ-oˬ law le, maˇ hpehꞈ-oˬ law mehˍ le. A shaꞈ gaˬ la k'o, caˇ keu taˍ ve chi kaꞈ le, neˇ hui awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ yuˬ tawˆ k'ai puiˉ law k'oˆ ma, neˇ hui awˬ to awˬ hk'aw teˇ tehˬ a laˇ ve le. Caˇ keu caˇ keu taˍ ve awˬ to hk'aw teˇ tehˬ a laˇ maˇ laˇ k'o, awˬ chu hpehꞈ k'ai ve le. A lo, te k'o k'awꞈ uiˍ la ve le, uiˍ la ve chaw hk'aˬ hk'e hpawˇ uiˍ k'ai ve maˇ heˆ le. Awˬ jaˇ hpawˇ teˇ uiˍ k'ai ve law mehˍ le. Awˬ jaˇ hpawˇ teˇ uiˍ k'ai law mehˍ, maˇ hpehꞈ-oˬ law le. K'awꞈ piˍ kaꞈ awˬ htehꞈ awˬ htehꞈ k'ai-oˬ law mehˍ le. Awˬ hpfuhˆ caˇ jaˇ leh k'ai le naˍ, maˇ heˆ leh awˬ Laˇ huˍ yaˇ caˬ suhˉ hk'a taˇ laˇ ve, awˬ caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma, hk'aw hk'oˆ ve awˬ chi le, a lo, nawˆ baˆ geh awˬ aˉ hpiꞈ chi maˇ heˆ keu a leh le, awˬ chiˇ cawehˇ te leh caˇ kaꞈ le, a lo mehˍ ve k'oˆ shawehˇ yoˬ k'oˆ ma, hk'aˬ hk'e caˇ kaꞈ mehˍ ve te a laˬ-oˬ le. Caˇ mehˍ, caˇ mehˍ ve chaw teˇ g'aˇ chi le, nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve htaꞈ pa taw le, caˇ mehˍ ve ceˇ mehˍ le. Yoˬ leh a, maˇ heˆ leh a. Awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ jaˇ laˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ nyi paˍ nawˉ hpaˇ dawˇ kaꞈ le. K'oˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Choˬ paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˇ htaꞈ g'a ga feu piˇ a laˇ sheˍ mehˍ le. Teˇ hkui a ciˉ chehˇ piˇ daꞈ a haˍ le, nawˬ hui kaꞈ haˉ g'a ga chehˇ piˇ a le. Aˬ teˇ hkui saꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ le, chi teˇ suhˉ kaꞈ ngaˬ tiˉ ve mehˍ le. Hk'e k'o aˬ teˇ hkui ngaˬ naꞈ uˉ te chehˇ htaˇ loꞈ la k'o le, haꞈ piˇ maˇ g'a naˉ le, yawˇ hui ca maˇ mawˬ ve. Ngaˬ naꞈ uˉ te htaˇ k'o ngaˬ k'o e k'awꞈ haꞈ piˇ maˇ g'a te k'o naˉ le. Le hk'e k'o nawˬ hui kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ a laˇ mehˍ le. Nawˬ hui ve awˬ chawˇ paˆ htaꞈ feu piˇ a laˆ le. A lo, awˬ g'aˇ cawˬ piˇ a leh haw kaꞈ haw jaˇ, haw kaꞈ haw jaˇ law, awˬ g'aˇ cawˬ piˇ a leh, awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ ceˇ le. Yawˇ ve kaꞈ le, teˇ haˉ ve teˇ hkawehˇ naˍ liꞈ ceˇ mehˍ le, ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ kaꞈ mvuhˇ awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ peuˬ peuˬ le. Peuˬ peuˬ yawˇ aˉ hkeh pawˆ tcuh ve le, yaˇ ehˉ k'o, aˉ hkeh pawˆ tcuh k'o mvuh la ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ chi mvuhˇ nehˆ maˇ k'ai gaˇ k'o, aˉ hkeh haˉ pawˆ k'oˆ piˇ ve le yaˇ kaꞈ. Awˬ bon jaˇ, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ g'a chehˇ piˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ a laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ tiˉ, yaꞈ puiˉ awˬ na hkaˇ bon le, na hkaˇ bon ehˉ jehˬ ve mehˍ le. Na hkaˇ bon ehˉ aꞈ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. DJ na hkaˇ bon ehˉ aꞈ taˇ baˬ laˇ mehˍ le. Laˇ oˬ mehˍ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ la mehˍ le, teˇ g'aˇ le le le. Chaw mawˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ peuˬ ehˉ feu piˇ a haˍ le, Messenger hk'aw feu piˇ mehˆ k'o yawˇ hui ca maˇ mawˬ ceˇ k'oˆ ma le, ca maˇ mawˬ ceˇ. Messenger hk'aw feu piˇ a k'o yawˇ k'oˆ leh mawˬ ceˇ le. Hk'e k'o, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le a yiˉ yuˬ a leh hk'a dehꞈ te piˇ chehˇ ve mehˍ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, nawˬ hui kaꞈ a yiˉ yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ a yiˉ hk'a dehꞈ yuˬ a leh feu piˇ chehˇ ve mehˍ le. Yawˇ hui ca maˇ mawˬ k'oˆ laˇ leh le, g'a feu piˇ ve Messenger hk'aw le. Chaw mawˇ k'o Facebook kaꞈ taˍ liꞈ guiˇ la puiˉ geh heꞈ naˉ le. Maˇ mawˬ k'oˆ leh a mvuh leh โทรศัพท์ kaꞈ k'awꞈ te loꞈ la le. Yaꞈ puiˉ laˇ uiˍ k'o a tawˆ leh a k'o ngaˬ k'o tawˆ chehˇ a ve mehˍ le. Hk'e k'o a ciˉ g'a ga feu piˇ a sheˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve neˇ hui Laˇ hu chaw mawˇ htaꞈ kaꞈ le. Laˇ huˍ yaˇ chaw haꞈ lo diˬ jaˇ k'oˆ ma, g'a ga chehˇ piˇ a k'oˆ piˇ a k'o, teˇ hkui teˇ kaꞈ g'a ga chehˇ a laˇ ve le, chaw ma maꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le. Ngaˇ ha hkawꞈ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, Facebook hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, YouTube hpawˇ 116 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le. Eˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. A lo, hk'aw hk'oˆ k'o kaˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, ceˇ maˬ tuˬ hk'e taw maˇ kaˆ k'oˆ ma le, chehˇ sha lawꞈ e yoˬ le, chehˇ sha lawꞈ e. Yaꞈ hk'aˇ shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ mehˍ le, ceˇ maˬ le. Shaˉ g'awˬ haꞈ jaˇ mehˍ. Hk'aoꞈ kaꞈ COVID tawˆ la oˬ teˇ k'awꞈ laˇ ve le, hk'aoꞈ kaꞈ COVID gaˬ la oˬ ceˇ teˇ k'awꞈ laˇ ve le a lo. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ te laˬ ve le. COVID hpehꞈ ve k'oˆ laˇ ve le teˇ hk'aˆ hk'aˆ kaꞈ. A lo, te maˇ laˬ ve yoˬ le. COVID chi kaꞈ. Oˇ hk'e le awˬ hkawˇ tuˉ k'o kaˇ daꞈ jaˇ law le. Maˇ mehˇ taˍ ve mehˍ le COVID chi le, neˇ hui geh awˬ hk'aˬ hk'e maw maw chehˇ k'ai heꞈ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o, yawˇ geh teˇ geh hk'e g'a te chehˇ k'ai ve yoˬ le COVID chi lehˬ le. Teˇ geh chehˇ k'ai ve teˇ yoˬ le, teˇ g'aˇ teˇ pawˆ naˉ k'o na e mawꞈ le hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, a ciˉ hpehꞈ haˍ ve awˬ le, kanˉ te caˇ ve ha pa hpfuhˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o kanˉ maˇ g'a te mawˬ k'o le, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hpu piˇ laˇ shehˍ hpaˇ sha hpawˇ maˇ cawˬ ve naˉ. Hpu piˇ laˇ shehˍ hpaˇ sha hpawˇ maˇ cawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ kaˬ law k'o nyi ma daꞈ le, na g'a ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ kaˬ kaˬ law k'o na g'a ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui kaꞈ le chehˇ maˇ g'a ve le, chehˇ maˇ g'a ve le. A ma te le k'oˆ k'o, kanˉ maˇ te la leh ha pa hpfuhˇ g'a piˇ k'o le yawˇ hui g'a kuiˬ maˇ cawˬ laˇ k'o le yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ chehˇ maˇ g'a ve k'oˆ ma. A lo, awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi hk'e ve awˬ hk'aw lo na g'a daꞈ ve teˇ maˬ htaꞈ loˍ jaˇ law le. A lo, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Facebook hk'aw TikTok hk'aw k'awꞈ te keu a k'awꞈ mawˬ k'o, saˍ leuˉ leh kaꞈ le k'awꞈ haꞈ k'aˉ laˇ ve le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, laiˉ g'aˇ law k'o, COVID hpehꞈ ve chaw aꞈ kawˆ ve ceˇ le. Awˬ nyi ma teˇ g'aˇ Facebook hk'aw te keu a ve, yawˇ aˬ moˍ a k'o mawꞈ k'aw maˇ keu a k'oˆ kaꞈ le, aˉ poꞈ hk'aw le, chi hk'e te beh a leh, mehˆ suhˍ kaꞈ hk'e te a leh, k'e ceˇ yawˇ k'oˆ leh, a lo lo hk'e taw taw maˇ heˆ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. กลุ่มเสี่ยง k'oˆ ve chaw le, a naˍ cawˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ law nyi a ve le maˇ g'a heꞈ ve teˇ moˍ mehˍ le hk'e k'o, na g'a le, na g'a ve law k'o ngaˬ hui hk'e taw maˇ kawˆ le, yaꞈ hk'aˇ maˇ na g'a ve law k'o lehˬ kawˆ ve le, kawˆ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ na g'a tuˬ loˍ jaˇ mehˍ le COVID chaw. teˇ pawˆ tiˉ nawˬ hpaˍ k'ai k'o nawˬ teˇ pawˆ tiˉ pawˆ nehˉ la ve oˇ hk'e maˇ heˆ le. Naˍ hk'awˇ mawꞈ k'aw mehˆ suhˍ hpawˇ te leh pehˉ loꞈ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hpa hk'a dehꞈ beh naˆ kaꞈ อนามัย hk'a dehꞈ keu a k'o le, laꞈ sheh hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'a dehꞈ suˆ tsuhˇ chehˇ ve law k'o hk'e taw taw maˇ heˆ le. Laiˉ g'aˇ law k'o kawˆ poˬ kawˆ leuˉ ve ha kaꞈ hpaw e la yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o naˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ hk'e taw taw kawˆ tuˬ maˇ loˍ le. Yawˇ hui leh awˬ 12 hpaˆ chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ k'o, awˬ pfuhˇ ma chaw suh ve ceˇ. Nawˬ hui g'a pehˉ tcuh gaˇ kaꞈ pehˉ maˇ g'a oˬ le, awˬ pfuhˇ ma suh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o g'a na g'a ve le, maˇ na g'a ve law k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ g'a ve le. A naˬ โควิด geh awˬ chehˇ g'a ve le, na g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le. Hk'e k'o na g'a daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ga daꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve naˉ le. A naˬ โควิด k'oˆ ve chi hpehꞈ a laˇ k'o, ca vuiˬ caiˇ kaꞈ maˇ gaˬ, shu geh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. Hk'e k'o ha k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve le. A naˬ โควิด hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ ga piˇ g'a ve law k'o kaꞈ ga piˇ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ le. A ma te le k'oˆ k'o yawˇ hui ca vuiˬ caiˇ maˇ gaˬ le. Ca vuiˬ caiˇ gaˇ kaꞈ vuiˬ caiˇ maˇ gaˬ. Hk'e k'o maˇ caˇ awˬ maˇ hpehꞈ le. Maˇ caˇ awˬ maˇ hpehꞈ chaw yaˇ chaw le g'a caˇ ve htaꞈ pa taw le, naˬ ve chaw htaꞈ law k'o kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ caˍ piˇ tuˬ le ga piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o yawˇ hui k'ai laˇ k'o shu aꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ la ve hkiˉ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ k'ai, maˇ g'a k'ai ve le. Hk'e k'o kawˆ ve aꞈ kehˉ le na g'a ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le ga daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve mehˍ le. Ga daꞈ k'ai tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ hk'e le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ naˬ hk'a bon ehˉ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ maˇ nyi mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve tehꞈ yonˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw le awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ choˬ paˉ oˇ paˉ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ piˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ te piˇ ceˇ. Hk'e k'o neˇ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ neˇ hui geh lo shu k'awꞈ te hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi htawˇ kaꞈ le nyiˇ hpawˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ law k'o le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le ไลฟ์สด te leh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ k'oˆ ve le, nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o le oˇ hpawˇ hpaw na k'ai leh le teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ nyi lehˬ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˍ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ shiˉ peuˍ teˇ nyi law mehˍ le. Leh yaꞈ nyi 2 ha pa February ha pa pa suhˉ suhˍ nyi gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi meh aˬ htoꞈ ma awˬ nyi leh maˇ dawˇ nawˇ le, maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le. A lo, yaꞈ nyi chaw ngaˬ kanˉ laiˉ yaꞈ te a leh le maˇ dawˇ nawˇ le. Yaꞈ nyi meh aˬ htoꞈ ma awˬ nyi leh maˇ dawˇ nawˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nawˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ciˉ k'oˆ a laˇ le. Chi hk'awꞈ lehˬ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ. Teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ le suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ le 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le geh lo chehˇ taˍ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve sa taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le awˬ bon cawˬ ve sa taˇ teˇ hpaˍ laiˉ lawˬ yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui lehˬ le awˬ lawˉ peuˬ Teˇ law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ geh na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ le laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve law mehˍ le. Awˬ le yaꞈ nyi lehˬ lawˇ nyi law le, lawˇ nyi chi cawˇ sheˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve le, lawˇ nyi le. Le peuˬ laˬ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo le, suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ law k'o le mvuhˇ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ nyiˇ อำเภอ ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la ve le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ naˉ lo kaꞈ le luˬ ve seˆ ve a ciˉ ciˉ g'a hpuˇ ve ceˇ, maˇ jaˇ tehꞈ maˇ heˆ le, a ciˉ ciˉ g'a hpuˇ ve ceˇ mehˍ le แม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ nyiˇ อำเภอ le luˬ ve seˆ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve kaꞈ maˇ law mehˍ le. Chi maˇ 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 heˆ law le แม่ฮ่องสอน hpawˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ tuˉ k'o vaˇ suhˍ ce la ve aˉ k'oˆ mawˬ k'oˆ ma le. Teˇ kaꞈ kaꞈ aˉ k'oˆ a mawˬ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo tuˉ k'o le. Yaꞈ hk'aˇ แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh kaˇ yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo kaꞈ suhˆ cehˬ paˍ keu ve le aˬ miˍ ไฟฟ้า cehˬ kaꞈ paiˍ ve le yaꞈ k'aw kaꞈ luˬ ve seˆ ve g'a hpuˇ ve le kaˇ yaꞈ k'aw kaꞈ. Hk'e te leh แม่ฮ่องสอน hpawˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la maˇ ve lehˬ le, nyiˇ อำเภอ awˬ hk'aw lo law mehˍ le. Nyiˇ อำเภอ awˬ hk'aw lo law mehˍ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve le. Luˬ ve seˆ ve tuˉ k'o g'a hpuˇ leh yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ jaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ jaˇ jaˇ tehꞈ awˬ maˇ heˆ le teˇ kaꞈ อำเภอเมือง แม่ฮ่องสอน hpawˇ le, nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ อำเภอปาย hpawˇ law le chi nyiˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo peuˬ laˬ taˍ ve teˇ suhˉ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi law k'o suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi cawˇ ve le. Suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ ce la ve ceˇ mehˍ le. จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ le. Te leh Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ gaˬ la ve ceˇ mehˍ le aˉ nyi htaˇ ha pa suhˉ hkawꞈ nyi k'o suhˉ nyi htaˇ cawˇ ve le aˉ nyi htaˇ le. 2 naˍ riˍ hkawehˇ hk'e teˇ yanˇ htaˇ le 2 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le อำเภอ Ceˇ sehˉ hpawˇ leh mehˍ caˇ hpawˇ laˬ ve law ceˇ. Teˇ kaꞈ le le k'ai ve maˇ heˆ law le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ leh vaˇ suhˍ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le teˇ kaꞈ le le k'ai ve maˇ heˆ le. Hk'e k'o mvuhˇ awˬ naˉ Ceˇ sehˉ awˬ mehˍ sehˉ awˬ leh mehˍ caˇ chi sehˆ kaꞈ awˬ hk'aw lo vaˇ suhˍ ce la ve hk'a cawˇ e maˇ ceˇ mehˍ le Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le. Laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hk'aw ha htawꞈ keu a ve htaꞈ g'a mawˬ le. Teˇ g'aˇ k'o htawˇ laˬ nyi kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'aˬ teˇ g'aˇ ve cawˇ a ve le naˍ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ nawˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ g'aˇ k'o htawˇ laˬ nyi kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ, teˇ g'aˇ g'aˇ law k'o lawˇ nyi ceˇ, lawˇ nyi k'oˆ ve chaw cawˇ sheˍ ma awˬ nyi htaꞈ k'oˆ ve le. Le, awˬ le, hk'aˬ ve cawˇ a le naˍ le, cawˇ a tehꞈ tehꞈ ve teˇ g'aˇ ciˉ k'oˆ laˇ, htawˇ laˬ nyi ceˇ yaꞈ nyi awˬ pa tehˇ nyi le, htawˇ laˬ nyi, htawˇ laˬ nyi ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi ceˇ le, hk'aˬ teˇ g'aˇ k'oˆ cawˇ a ve le naˍ kaꞈ maˇ suhˍ. A lo, ngaˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ nawˇ k'oˆ ma yaꞈ shawˉ k'o a oˬ kaꞈ le leuˇ ve, uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ maˇ daꞈ law mehˍ le. Le hk'e k'o, Ceˇ haiˇ hpawˇ kaꞈ le sehˆ อำเภอ hk'e law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ laˬ leh vaˇ suhˍ ce la ve le. Laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, saˍ laˍ ma-oˬ, nawˬ k'oˆ a laˇ leh, mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le nawˬ, nawˬ hpawˇ kaꞈ le yawˇ k'oˆ leh a lo, nawˬ k'oˆ ve le, aˉ cu ci hk'aˆ hpawˇ k'oˆ leh le, a lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le, nawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ ve k'oˆ a laˇ leh, laˬ jaˇ tehꞈ yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaꞈ nyi htawˇ laˬ nyi ceˇ mehˍ le. Htawˇ laˬ nyi ceˇ mehˍ le, cawˬ ve hehˉ le, htawˇ laˬ nyi le, htawˇ laˬ nyi k'o pa tehˇ nyi yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw mawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Le hk'e k'o, laiˉ kaꞈ law k'o laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ law k'o maˇ laˬ law le. Hk'e k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ kaꞈ jaˇ ceˇ, kaˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ kaˆ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ pawˆ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ ve k'awꞈ tehˆ g'a taˍ ve htawˇ kaꞈ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma k'awꞈ meuˆ chiˇ veu laˇ leh le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ awˬ ve mvuhˇ kaˆ ve mvuhˇ haw gawˬ ma chi teˇ diˬ meuˆ gaˬ la ve law k'o le, teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ k'oˆ a ve law. Mvuhˇ kaˆ ve awˬ shaˉ kaꞈ 1 taˍ leh 3 องศา k'awꞈ yawˇ yaꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh le, ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ meuˆ loꞈ la ve chi teˇ hpaˍ awˬ yawˇ k'ai chehˇ awˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ mvuhˇ shawˉ naꞈ hpawˇ law k'o le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ law k'o, mvuhˬ fiˆ cuˇ dawehˬ te leh kaˆ jaˇ sheˍ ve yoˬ. Leh yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ mvuhˬ fiˆ cuˉ duˬ-ehˍ te leh kaˆ kuˇ jaˇ ceˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ ve law le 1 taˍ leh 3 องศา yawˇ yaꞈ k'ai law ceˇ. Hk'e te leh k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ hk'aw mvuh lawˬ naˉ kuiˬ awˬ ti teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o kaˆ jaˇ law mehˍ le. Hk'a gaˬ gaˬ la ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ, mvuhˇ shawˉ naꞈ teˇ naꞈ le tcuhˍ g'uiˬ k'a ve kaꞈ ngeu hkawˇ ehˉ hk'e le hpuiˇ hpuiˇ lehˬ k'ai ve ceˇ mehˍ le. Kaˆ kuˇ jaˇ law le hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ. Te leh kaꞈ yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi taˍ leh 12 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ sheˍ ve ceˇ. Leh le k'awꞈ peuˬ aˉ leh kaꞈ 12 nyi taˍ leh 13 nyi ve awˬ yanˇ law k'o le, mvuhˬ fiˆ cuˉ duˬ-ehˍ te leh teˇ pawˆ k'awꞈ gawˬ leh k'awꞈ kaˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ ehˉ kaꞈ teˇ puiˉ k'awꞈ loꞈ la tuˬ k'oˆ a ve law mehˍ le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi cawˇ ve le. Mvuhˇ yeˬ le, 100 ve awˬ hk'aw lo 20% taˍ leh 30% hk'e tehˆ g'a ve ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ hpawˇ ceˇ le, awˬ hawˉ hpawˇ law k'o mvuhˇ awˬ จังหวัดตาก hpawˇ suhˍ ma k'o le mvuhˇ awˬ กำแพงเพชร le พิษณุโลก hpawˇ cawˇ ve naˉ le, ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ hpawˇ gaˬ la naˍ maˇ gaˬ la naˍ maˇ suhˍ le awˬ na hpawˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a na k'ai peuˬ le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ le mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ sa taˇ teˇ hpaˍ g'a na k'ai peuˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le a naˍ โควิด 19 hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ le teˇ geh k'awꞈ na k'ai shaˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, peuˬ laˬ taˍ ve hehˆ paˍ hk'awꞈ caˇ peuˬ aˉ Shaˍ te k'o shaˍ le, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo law k'o kaꞈ, awˬ ha awˬ ha g'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'ai ve le peuˬ laˇ htaˇ awˬ ha g'aˇ kaꞈ maˇ gaˬ jaw le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ ha g'aˇ hpaˆ kaꞈ k'awꞈ taˆ la ve ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, a naˍ โควิด pehˉ daꞈ k'ai ve chaw awˬ suhˉ le yaꞈ nyi ve caˇ laˇ lehˬ, 10470 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 10470 g'aˇ ceˇ yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo naˉ. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo loꞈ la taˍ ve chi kaꞈ le 166 g'aˇ ceˇ awˬ leuˉ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw le. Hk'e te leh yaꞈ nyi le a naˍ โควิด hpehꞈ leh naˬ leh suh ve kaꞈ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ. Hk'e te leh cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ laˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le 2022 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ leh chaw suh k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ 605 g'aˇ gaˬ ve yoˬ. Leh le peuˬ laˇ ve 2019 hk'awꞈ taˍ pawˇ daꞈ veu laˇ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ ve caˇ laˇ a naˍ โควิด hpehꞈ leh suh k'ai peuˬ ve naˉ hk'a peu-eˬ le 22303 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw a naˍ โควิด hpehꞈ leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ g'a suh k'ai peuˬ ve hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le nyiˇ hk'awꞈ hpaˆ le shehˆ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la-oˬ ve le chi teˇ hkui 20000 g'aˇ hpaˆ hk'e suh law le a naˍ naˍ beuˬ lonˉ โควิด chi ve htaꞈ pa taw. Leh le a naˍ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve htaꞈ k'awꞈ nyi ve law k'o kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a peu-eˬ le 257,471 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ. G'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui naˍ leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le 92,784 g'aˇ ceˇ. A naˍ โควิด hpehꞈ leh g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve le. Chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ ve yoˬ. Leh le Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le k'awꞈ nyi nyi shaˍ le, k'awꞈ nyi nyi shaˍ le. Teˇ จังหวัด leh teˇ จังหวัด hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi le, จังหวัด naˇ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ taˍ le ceˇ haiˇ ceˇ maiˍ chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ k'oˆ a le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, จังหวัด naˇ hpawˇ yaꞈ nyi le a naˍ โควิด awˬ suhˉ tehˆ g'a ve teˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ จังหวัด naˇ chi hk'e ma maˇ gaˬ jaw le. Chi teˇ hkui 114 g'aˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh จังหวัดพะเยา hpawˇ 41 g'aˇ ceˇ, จังหวัดแพร่ 46 g'aˇ, แม่ฮ่องสอน hpawˇ tuˉ k'o yawˇ la jaˇ awˬ lawn le nyiˇ g'aˇ ceh tiˉ ceˇ le yaꞈ nyi le. ลำปาง hpawˇ 15 g'aˇ, ลำพูน hpawˇ 34 g'aˇ, จังหวัดอุตรดิตถ์ hpawˇ 45 g'aˇ, จังหวัดตาก hpawˇ 47 g'aˇ, leh จังหวัดกำแพงเพชร hpawˇ 52 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve naˉ k'awꞈ caˉ leh, e le, เ ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve hk'aˬ hk'e le naˍ le, ceˇ haiˉ hpawˇ ve htaꞈ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi จังหวัด ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve 32 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ law le ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ. Hk'e te leh le ATK tehˆ g'a taˍ ve 243 g'aˇ ceˇ, ceˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ le 243 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi ceˇ haiˉ hpawˇ a naˍ tehˆ g'a taˍ ve ceˇ haiˉ viˉ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 11 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Mehˍ sehˉ awˬ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ taˆ laˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi 16 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ. เวียงชัย hpawˇ shehˆ g'aˇ ceˇ, แม่ฟ้าหลวง hpawˇ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chi lehˬ ceˇ haiˉ hpawˇ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyi law k'o maˇ cawˬ le. Ngaˬ maˇ g'aw laˇ ve awˬ ti teˇ hpaˍ law k'o maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ mehˍ. Leh ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la shaˍ le. Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi le a naˍ โควิด tehˆ g'a ve RT-PCR tehˆ g'a taˍ ve naˉ 12 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 212 g'aˇ le. Yaꞈ nyi chaw suh ve maˇ cawˬ. Chaw suh ve caˇ laˇ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ le 210 g'aˇ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo. Leh a naˍ pehˉ daꞈ k'ai peuˬ ve caˇ laˇ hk'a peu-eˬ pawˇ daꞈ taˍ ve law k'o, 35525 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Chaw ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ชุดตรวจ ATK yuˬ leh tehˆ piˇ ve le hk'a peu-eˬ 4971 g'aˇ tehˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo le, ชุดตรวจ ATK tehˆ ve awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด tehˆ g'a ve yaꞈ nyi ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo 789 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 789 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o le ชุดตรวจ ATK tehˆ leh a naˍ โควิด tehˆ g'a ve 22406 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ mehˍ le. ชุดตรวจ ATK tehˆ leh a naˍ โควิด tehˆ g'a taˍ ve. Hk'e k'o k'awꞈ nyi shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo le g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le hk'a peu-eˬ 1651 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le ATK tehˆ g'a taˍ ve g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve le, g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve hk'a peu-eˬ 4143 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ATK tehˆ g'a leh le g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve maˇ awˬ ve a shu yawˇ aˉ hk'aw chehˇ leh haꞈ shaˉ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. 4143 g'aˇ ceˇ. Hk'e te leh le a hpeuˇ awˬ hk'aw lo ve CI awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 1656 g'aˇ ceˇ le. Hk'e te leh chi ve le ชุดตรวจ ATK tehˆ a ve teˇ moˍ naˉ pehˬ taˍ ve yoˬ le. Naˆ tsuhˇ yehˬ tehˆ a ve leh ชุดตรวจ ATK tehˆ a ve pehˬ ve ชุดตรวจ ATK yehˇ leh teˇ tehꞈ piˇ chehˇ ve yoˬ le. K'o, aˉ hk'aw chehˇ a leh haꞈ shaˉ k'ai tcuh chehˇ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. Leh le ngaˬ hui จังหวัด ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui a naˍ โควิด g'a hteꞈ pehˉ daꞈ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ taˆ la chehˇ ve chi lehˬ, 148 cawˇ yehˬ hpaw ve yoˬ le. 200 100 le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui pawehˇ laiˉ maˬ le, ka la hk'awꞈ ca ve naˉ le peuˬ aˉ k'o hehˆ paˍ hk'awꞈ k'awꞈ te aˉ k'o le teˇ pawˆ suhˉ viˆ viˆ ve pawehˇ lonˉ k'awꞈ te k'ai leh 48 cawˇ yehˬ kaꞈ k'awꞈ hpaw peuˬ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a naˍ โควิด pehˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ taˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve kaꞈ maˇ awˬ ve lehˬ le 48 cawˇ yehˬ hpehꞈ chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. 48 cawˇ yehˬ le, 48 cawˇ yehˬ laiˉ kaꞈ a naˍ โควิด tehˆ g'a ve kaꞈ maˇ jaˇ-oˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui law k'o le ศึกษาสงเคราะห์แม่ริม hpawˇ ve law k'o le 252 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ mehˍ le tehˆ g'a ve. Hk'e te leh 48 cawˇ yehˬ teˇ pawˆ teˇ le โรงพยาบาลสนาม hpawˇ ve ceˇ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ a leh yaˇ ehˉ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le 48 cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ ve maˇ ve law mehˍ le. Yaˇ ehˉ 48 yaˇ teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ ve maˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ ร้านอาหาร teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo law ceˇ le a naˍ โควิด pehˉ daꞈ maˇ ve le. Hk'e k'o te aˉ leh yehˬ k'a hk'aw pehˉ daꞈ ve kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ maˇ ve ceˇ. 100 le yaˇ paˍ yaˇ miˇ 48 cawˇ yehˬ k'ai leh a naˍ g'a veu laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ aˉ hk'aw k'awꞈ la ve yoˬ. Aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o yehˬ k'a hk'aw ve awˬ pa awˬ e awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ k'awꞈ pehˉ piˇ k'ai ve naˉ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ 48 cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ pehˉ daꞈ peuˬ aˉ k'o yehˬ k'a hk'aw k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Hk'e te k'o caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ ร้านอาหาร teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw teˇ hkui ve awˬ yanˇ g'a hteꞈ k'awꞈ pehˉ daꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'aˬ ma k'awꞈ k'ai tuˬ heˆ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ ve awˉ lawˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ pawˆ kaꞈ hpehꞈ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve le yaꞈ nyi taˍ hpaw leh juˆ piˇ k'ai chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ hk'e k'o le yaꞈ nyi juˆ piˇ k'ai ve lehˬ le Pfizer hpehꞈ ve yoˬ le. Pfizer hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ teˇ moˍ htaꞈ juˆ piˇ ve chi lehˬ le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ to hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ daꞈ ve, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpiˇ ka naˍ ve k'oˆ ve naˉ le maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ ve le, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ ve ceˇ le yaꞈ nyi. Liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ le ศรีสังวาล le เชียงใหม่ อำเภอสันทราย awˬ hk'aw lo ve htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ ve yoˬ. Lehˬ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le รองผู้ว่าราชการจังหวัด kaꞈ laˬ leh yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ piˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo laˬ leh le teˇ geh nyi leh juˆ piˇ k'ai ve yoˬ le. Yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Peuˬ aˉ k'o le awˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ la ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ juˆ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo le yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ naˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve hk'a peu-eˬ 152,064 g'aˇ cawˬ taˍ ve law ceˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo liꞈ hiˉ chehˇ ve naˉ, 152,064 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ maˇ juˆ ve awˬ meh caˇ laˇ keu tcuh ve awˬ hk'aw lo juˆ a k'oˆ ve chaw chi le 87,137 g'aˇ cawˬ law ceˇ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a k'oˆ leh awˬ meh caˇ laˇ keu taˍ ve naˉ, เปอร์เซ็นต์ htaꞈ shawˍ ve law k'o le 57 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ a k'oˆ ve naˉ le yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve awˬ meh keu tcuh ve awˬ hk'aw lo le juˆ a k'oˆ ve chaw 100 เปอร์เซ็นต์ ve shawˍ ve law k'o le 57 เปอร์เซ็นต์ hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ. 87,137 g'aˇ hk'e awˬ meh keu taˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Vaˆ si juˆ a k'oˆ leh naˉ, hk'e te leh maˇ juˆ k'oˆ ve teˇ moˍ kaꞈ le hk'a peu-eˬ 64,924 g'aˇ ceˇ. A laˬ hk'e teˇ kuiˬ tawˍ teˇ kuiˬ hpehꞈ la-oˬ ve yoˬ naˉ le. 64,924 g'aˇ ceˇ le maˇ juˆ k'oˆ ve naˉ. Naˆ tsuhˇ vaˆ si juˆ ve chi lehˬ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e sha hpawˇ cawˬ k'o juˆ tcuh hpehꞈ-aw, sha hpawˇ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ maˇ juˆ tcuh kaꞈ hpehꞈ ve le. Naˆ tsuhˇ vaˆ si maˇ juˆ leh liꞈ hiˉ yehˬ maˇ g'a laˬ k'oˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ ve htaꞈ cawˬ ve le juˆ tcuh tuˬ maˇ juˆ tcuh tuˬ ve le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 11 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo kaꞈ juˆ a k'oˆ leh le awˬ meh keu la taˍ ve 80,000 g'aˇ hpaˆ cawˬ law le. Hk'e te leh yaꞈ nyi yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ ศรีสังวาล k'oˆ ve chaw yaˇ ehˉ hk'o hpiˇ ka liꞈ hiˉ yehˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le juˆ piˇ k'ai peuˬ ve hk'a peu-eˬ le 43 g'aˇ ceˇ mehˍ le. 43 g'aˇ le. Yaꞈ nyi juˆ piˇ k'ai peuˬ ve 43 g'aˇ ceˇ le. Yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˉ le hk'a peu-eˬ 305 g'aˇ cawˬ ve chaw juˆ piˇ ve 43 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o baˇ-oˬ ve awˬ lawn nyi-a gaˇ ve hehˉ le hk'awꞈ nawˉ g'aw lawˉ teˇ moˍ juˆ-a leh hk'awꞈ nawˉ htaˇ nyi leh teꞈ chiˉ maˇ k'ai htaˇ juˆ-a k'oˆ ve kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ pa awˬ e ve nyi ma suhˍ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le hkiˇ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ a shaꞈ 5 hk'awꞈ te leh 11 hk'awꞈ chaw le a shaꞈ i ve teˇ moˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ le ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve le hk'a caweh g'a dawˇ maˇ ve naˉ le hk'a caweh g'a dawˇ maˇ ve le. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ le ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e ve nyi ma suhˍ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le dawˇ maˇ ve yoˬ le. Awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ leh le juˆ tcuh maˇ juˆ tcuh kaꞈ neˇ hui awˬ pa awˬ e ve sha hpawˇ htaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ le juˆ tcuh gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve naˉ le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le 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 hpaw leh naˆ tsuhˇ vaˆ si awˬ lawˉ teˇ g'uꞈ nyiˇ g'uꞈ shehˆ g'uꞈ teˇ g'uꞈ kaꞈ juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le. Hk'aˬ htaˆ teˇ nyi le le kaꞈ hpaw ve lehˬ le nyiˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawˉ teˇ kaꞈ law k'o cawˬ Central Airport Plaza le nyiˇ htehꞈ teˇ htehꞈ g'uˇ suhˍ hpawˇ le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo hpaw taˍ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ Uniqlo k'oˆ ve le, hawˉ kuiˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ le teˇ nyi le le hpaw leh juˆ chehˇ ve le. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ le oˇ kaꞈ kaꞈ suhˉ yuˬ naˆ hk'awˇ hpiˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ hpaˍ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ laˬ leh, teˇ nyi le le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ hpaw leh juˆ laˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh le nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o suhˉ yuˬ โรงพยาบาล naˆ hk'awˇ hpiˇ ngaˬ awˬ hk'aw lo le, hkawꞈ nyi suhˉ nyi kaꞈ maˇ jehˇ le hpaw leh juˆ laˇ k'ai chehˇ ve le naˆ tsuhˇ vaˆ siˍ naˉ le. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo juˆ kuiˬ awˬ ti hpaw ve maˇ le yaꞈ hk'aˇ teˇ nyi le le kaꞈ hpaw leh juˆ a ve lehˬ le 12 kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ awˬ nyu law k'o yawˇ hui hpaw ve awˬ nyi htaꞈ g'a nyi k'ai ve naˉ le maˇ heˆ k'o awˬ yanˇ shu la ve le awˬ yanˇ shu la ve le. Awˬ hk'e le k'awꞈ caˉ leh le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Naˍ manˇ maˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ law k'o le, ha ca keu tehꞈ aˆ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ le shawˉ pawˍ mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ, naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ taˍ shawˍ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Shawˉ pawˍ naˍ manˇ taˆ tuˬ ve awˬ moˍ lehˬ le แก๊สโซฮอล naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ yoˬ le. แก๊สโซฮอล teˇ hpaˍ leh E20 leh E85 ceˇ, aˉ lo lo hk'aˬ hk'e taw taw taˆ te naˍ manˇ suhˍ le. Shawˉ kaꞈ 50 sa taˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ mehˍ le naˍ manˇ le. Aˬ, ca dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Shu kuˇ g'aꞈ yaˇ gaˬ-oˬ leh mehˍ le. Naˍ manˇ taˆ jaˇ le Htaiˇ miˬguiˬ le. Nyi ve nyi a nyi sheˍ le shawˉ pawˍ law k'o naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o hk'aˬ ma gaˬ-e ve le. ดีเซล B10 leh B7 law k'o ดีเซล toˉ k'o 30 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo le maˇ taˆ law le ดีเซล awˬ moˍ law k'o, ดีเซล chi awˬ รถกระบะ teˇ moˍ k'oˆ ma keu ve, yaꞈ hk'aˇ รถเก๋ง law k'o naˍ manˇ เบนซิน awˬ moˍ teˇ hpaˍ g'a keu ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ naˍ manˇ taˆ ve lehˬ le, เบนซิน awˬ moˍ แก๊สโซฮอล chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ taˆ ve law le. Teˇ yaꞈ ve aꞈ teˇ liˆ ve aꞈ 50 sa taˇ taˆ ve ceˇ aꞈ laˬ hk'e kaꞈ teˇ baꞈ gaˬ la yoˬ le. Nyi a nyi shaˍ le shawˉ pawˍ naˍ mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ htaˇ taˍ k'ai ve ceˇ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ chi teˇ hpaˍ. Naˍ manˇ แก๊สโซฮอล E85 le 27 baꞈ 94 sa taˇ ceˇ mehˍ le shawˉ naꞈ law k'o le. Peuˬ aˉ leh E20 aˉ lo ngaˬ kaꞈ chi teˇ yaꞈ keu chehˇ a ve k'oˆ ma teˇ taˍ la ve le dawˇ maˇ tawˆ. Shawˉ pawˍ law k'o 34 baꞈ 64 sa taˇ ceˇ naˍ manˇ teˇ liˆ ve mehˍ le. 34 baꞈ 64 sa taˇ ceˇ mehˍ le. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o แก๊สโซฮอล 95 kaꞈ le 35 baꞈ 75 sa taˇ ceˇ. Leh le แก๊สโซฮอล 91 35 baꞈ 48 sa taˇ ceˇ mehˍ le. Chaw shawˉ pawˍ naˍ mvuhˇ htiˇ la hpawˇ 5 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ k'ai tuˬ ve naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. A lo lo hk'aˬ hk'e taw taw taˆ te naˍ manˇ suhˍ dawˇ maˇ tawˆ le naˍ manˇ. Naˍ manˇ maˇ keu a k'o-e mawꞈ htawꞈ kaˉ k'ai maˇ gaˬ le. K'awꞈ hk'aˆ jaˇ laˇ k'o-e g'aˇ hpfuhˇ k'o teˇ nyi ve aꞈ 300 le. Yaꞈ hk'aˇ naˍ manˇ law k'o-e teˇ liˆ ve kaꞈ le 30 baꞈ hpaˆ gaˬ-oˬ le teˇ liˆ-e ceh keu a leh kaꞈ k'ai maˇ gaˬ le. A lo le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ chi hk'e te taˆ laˇ k'o le, teˇ nyi pun teˇ nyi kanˉ ga caˇ chehˇ ve maˇ heˆ kaꞈ ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ le, shaˉ g'awˬ leh maˇ hawˆ laˇ yoˬ le. Dawˇ maˇ tawˆ mehˍ le. Hk'e te leh le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ chaw yaˇ chaw kanˉ maˇ fuiˍ maˇ pehˍ leh maˇ leuˆ ve law k'o le, maˇ bawˬ ve law k'o maˇ ca meuꞈ suh law k'oˆ ma chaw yaˇ chaw le. Hk'e k'o le chi teˇ hkui ngaˬ hui Ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, dawꞈ nyi oˉ k'oˆ ve le, hkawꞈ shiˍ naˉ hkawꞈ shiˍ te kuiˬ le ขนมเส้นน้ำเงี้ยว te kuiˬ awˬ hk'aw lo keu ve suhˉ ve le dawꞈ nyi oˉ k'oˆ ve, a lo chi kaꞈ le g'awˆ hawˇ ve awˬ hk'aw lo 1 kiˉ lo ve 400 baꞈ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chi teˇ ceuˬ chaw dawꞈ nyi oˉ chi kaꞈ le, awˬ hpaꞈ kaꞈ piˍ ce peuˬ leh awˬ viˆ g'aˇ hteꞈ k'a chehˇ ve k'oˆ ma hk'e k'o, g'awˆ e leh le hawˇ ve law k'o 1 kiˉ lo ve kaꞈ 400 g'a ve ceˇ, teˇ nyi g'awˆ k'o 2 kiˉ lo g'a k'o, a le dawˇ hk'aˇ daꞈ mehˍ le. Teˇ nyi ve 2 kiˉ lo g'awˆ g'a kaꞈ hkehˇ awˬ mehˍ le. 400 baꞈ, 400 baꞈ 1 kiˉ lo ve 400 baꞈ 2 kiˉ lo k'o 800, ngaˬ hui kanˉ te nehˉ maˇ g'a le. Teˇ nyi kanˉ te nehˉ maˇ g'a le. A le chi kaꞈ daꞈ ve teˇ caˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law mehˍ le. Dawꞈ nyi oˉ 1 kiˉ lo ve 400 baꞈ g'a ve ceˇ chi teˇ hkui le. Hk'e k'o, teˇ nyi ve 1 kiˉ lo g'a kaꞈ, a, kanˉ ga caˇ ve aꞈ kehˉ le. Teˇ nyi ve 300 baꞈ ve aꞈ kehˉ g'a maˇ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o, kanˉ maˇ cawˬ ve chaw naˉ le, dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi kaꞈ, ngaˬ hui le, k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'euˆ ba laˇ ve hk'e yoˬ le. Chi kaꞈ teˇ hk'aˇ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ kanˉ maˇ cawˬ le, g'a kuiˬ maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ maˇ heˆ kaꞈ le awˬ yanˇ taˇ ve chaw teˇ hpaˍ kanˉ maˇ leuˆ leh le maˇ bawˬ ve law k'o le, ca nyi g'awˆ leh hawˇ ve law k'o kaꞈ teˇ kiˉ lo ve awˬ ha baꞈ g'a ve law k'o, teˇ nyi ve i awˬ ve teˇ kiˉ lo ehˍ ceh g'a laˇ k'o kaꞈ naˉ le, ngaˬ hui kanˉ ca ga caˇ ve aꞈ kehˉ lehˬ g'a maˇ law mehˍ le. Teˇ kiˉ lo ve awˬ ha baꞈ g'a ve ceˇ le chi teˇ hkui le. Le k'awꞈ nyi k'ai shaˍ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve hk'aw hk'oˆ hpawˇ k'o naˍ maˇ kaꞈ mvuhˇ hk'aw aꞈ kehˉ k'awꞈ hk'aˆ jaˇ ceˇ. Yaꞈ k'aw hpu hehˉ le oˇ ve kaꞈ le yuˬ k'ai veuˇ leh le, teˇ liˇ ve kaꞈ 50 baꞈ gaˬ ve ceˇ le hk'aw hk'oˆ k'o le a lo le hk'aw hk'oˆ hpawˇ a ciˉ hk'aˆ ve law le hk'aw hk'oˆ hpawˇ le. Mvuhˇ hk'aw hpawˇ aꞈ kehˉ hk'aw hk'oˆ hpawˇ hk'aˆ ve yoˬ le hk'aw hk'oˆ chaw taˆ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw le a ciˉ lehˬ, awˬ mehꞈ maˇ cawˬ k'o shu kaꞈ chehˇ maˇ g'a le taˇ kaꞈ te ve awˬ mehꞈ g'a cawˬ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ le te caˇ te dawˬ k'ai tuˬ ve daꞈ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ naˉ le. Dawꞈ nyi oˉ k'oˆ ve le oˇ ve ขนมเส้น awˬ hk'aw lo naˉ nyi oˉ te ve awˬ hk'aw lo kuiˬ ve le oˇ ve le dawꞈ nyi oˉ k'oˆ ve le laiˉ g'aˇ law k'o dawˇ cawˇ jaˇ le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ law k'o maˇ dawˇ cawˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chaw yaˇ chaw dawˇ cawˇ ve ceuꞈ ve maˇ shuˍ daꞈ naˉ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le. Laꞈ naw nehˉ a hk'a shehˍ maˇ heˆ le nyi nyi sheˍ le. Le k'awꞈ nyi shaˍ le teˇ pawˆ hawˉ k'awꞈ yaꞈ la leh k'awꞈ nyi shaˍ le dawꞈ nyi oˉ kaꞈ teˇ kiˉ lo ve awˬ ha baꞈ g'a ve awˬ lawn g'a na oˬ le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ lawn htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ na le. Awˬ lawn chi mvuhˇ awˬ kuˉ hteˆ hpawˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ma, yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ le a shaꞈ kaꞈ 20 hk'awꞈ hpaˇ teˇ heꞈ law le yawˇ chaw aˉ hk'aw chaw mawˇ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ hkiˉ ve naˉ le awˬ baˬ hpawˇ ca k'ai aˉ k'o a naˍ g'a veu laˇ k'o aˉ hk'aw ve chaw mawˇ htaꞈ pehˉ piˇ la ve htaꞈ hkiˉ ve le. Hkiˉ ve htaꞈ pa taw yawˇ aˉ hk'aw maˇ gaˬ la heꞈ htaˇ le, ehˉ kawꞈ haw te toꞈ te le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ bawˆ pfuhˍ ve ceˇ k'oˆ ma. Bawˆ pfuhˍ aˉ leh le yawˇ kaꞈ aˉ hk'aw k'awꞈ la leh puiˉ caˇ k'aw naˆ chi naˉ le aˬ miˍ yuˬ leh tuˉ piˇ a ve chaw aˬ miˍ chaw te toꞈ te le toꞈ a laˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ to 100 peuˇ seˇ ve awˬ hk'aw lo 60 peuˇ seˇ lehˬ aˬ miˍ chiˆ k'ai peuˬ ceˇ. Chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo zaꞈ ve le ha k'aˉ jaˇ k'aw kaꞈ meh jaˇ le aˬ miˍ chiˆ ve naˉ le. Ehˉ kawꞈ haw awˬ shaˉ chaw aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ nehˇ a leh le, aˬ miˍ awˬ hoꞈ chaw hteˆ toꞈ piˇ a leh naˉ le. Teˇ pawˆ teˇ ehˉ kawꞈ haw leh aˬ miˍ chaw mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ le aˬ miˍ meuˇ hpehꞈ ve le vaiˇ jaˇ mehˍ le hehˇ jaˇ le. Hk'e k'o yawˇ awˬ to a te toꞈ te le aˬ miˍ toꞈ a laˇ ve ceˇ teˇ pehˍ kaꞈ maˇ taˇ oˬ ve naˉ le. A lo shaˍ tiꞈ te law mehˍ le ehˉ kawꞈ haw chaw aˬ miˍ paˇ awˬ taˇ te mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le vaiˇ jaˇ ve yoˬ le aˬ miˍ aꞈ vaiˇ jaˇ le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve htaꞈ pa taw ehˉ kawꞈ haw pfuhˇ toˇ ve le leuˉ leh kaꞈ shuˉ dawˬ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le ehˉ kawꞈ haw bawˆ pfuhˇ a ve miˉ chaw hk'aw keu a ve. Hk'e k'o miˉ jawꞈ kaꞈ oˇ awˬ hk'aw k'awꞈ keu a ve teˇ geh taˇ keu mehˍ le. Bon maˇ daꞈ leh miˉ jawꞈ le aˬ miˍ shaˉ ca tawˆ la leh ehˉ kawꞈ haw a cawˇ daꞈ ehˉ k'o aˬ miˍ poˆ toꞈ a laˇ k'o le, neˇ hui awˬ to kaꞈ luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ laˇ le chaw. Shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve naˉ le ehˉ kawꞈ haw chaw. Chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le a naˍ โควิด htaꞈ faˍ ve awˬ hk'aw lo pfuhˇ toˇ ve yoˬ le mvuhˇ hk'aw laˬ k'o le maˇ heˆ kaꞈ teˇ kaꞈ kaꞈ laꞈ sheh ca htaw aˉ k'o le suˆ sehˉ ve naˉ. Hk'e k'o ehˉ kawꞈ haw ce oˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ le teˇ yaꞈ yaꞈ k'o ehˉ kawꞈ haw 100 peuˇ seˇ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ le oˇ ve k'o hehˇ jaˇ le. 100 peuˇ seˇ tehꞈ tehꞈ k'o laꞈ sheh kaꞈ chiꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ suhˍ awˬ shaˍ kaꞈ bawˆ kaꞈ hpehˉ la ve ceˇ le 100 peuˇ seˇ tehꞈ tehꞈ ve ehˉ kawꞈ haw law k'o le, maˇ awˬ ve 79 peuˇ seˇ 80 peuˇ seˇ teˇ hpaˍ pawˆ a ve oˇ hk'e ceh yehˇ kaꞈ a naˍ โควิด awˬ pfuhˇ ma htaꞈ bawˆ pfuhˇ a k'o tiˇ pehˍ g'a awˬ ceˇ le. Hk'e k'o ehˉ kawꞈ haw chi kaꞈ ngaˬ hui aˬ miˍ aꞈ le mawˬ daꞈ maˇ hpehꞈ lawˬ le aˬ miˍ toꞈ vaiˇ jaˇ lawˬ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le awˬ lawn k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve naˉ le yawˇ awˬ to teˇ to teˇ le ehˉ kawꞈ haw bawˆ pfuhˇ a leh aˉ hk'aw k'awꞈ gaˬ la leh oˇ a puiˉ caˇ k'aw naˆ tsuhˇ hteꞈ tuˉ a leh yawˇ awˬ to aˬ miˍ toꞈ peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ le chi kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ caˇ htaꞈ caˇ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ le awˬ lawn k'o, luˬ ve seˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ maˇ gaˬ la tcuh gaˇ le. G'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ law k'o le yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. Maˇ dawˇ maˇ ga ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ la puiˉ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh k'awꞈ nyi k'ai shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ceˇ daˇ hpawˇ kaꞈ 47 baꞈ 77 sa taˇ ceˇ mehˍ le. A lo ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ k'oˆ laˇ ve le chi teˇ cawˇ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hpehꞈ ve maˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Laiˉ kaꞈ le yehˬ k'a hk'aw kaꞈ hpehꞈ ve, laiˉ g'aˇ kaꞈ Facebook hk'aw keu a mawˬ le. Naˆ tsuhˇ naˆ tsuhˇ COVID ve naˆ tsuhˇ le, ยาพิษฟาราเวีย k'oˆ ve dawˬ ve k'oˆ leh le, awˉ lawˉ teˇ pawˆ dawˬ ve k'awˇ suhˍ k'awˇ suhˍ g'a dawˬ ve mehˍ le. Maˇ jaˇ teˇ kaˆ kaˆ k'ai ve mehˍ le naˆ tsuhˇ kaꞈ le. Hk'e k'o naˬ ve chaw law k'o g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ le, haꞈ shaˉ leh 10 nyi gaˬ laˇ k'o le, awˬ pfuhˇ ma chi shu aꞈ pehˉ piˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ le, pehˉ piˇ maˇ g'a-oˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, taˇ kawˆ le, hpehꞈ leh haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve chaw law k'o nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ pehˉ laˇ maˇ g'a-oˬ, yawˇ hui kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ la leh a shaꞈ teꞈ chehˇ g'a ve naˉ le peuˬ laˇ ve hk'a shuˍ. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ k'oˆ laˇ ve le, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ kaꞈ COVID hpehꞈ maˇ ve ceˇ le, Laˇ huˍ yaˇ geh kaꞈ hpehꞈ maˇ lawˬ le, mvuhˇ hk'aw hpawˇ Laˇ huˍ yaˇ kanˉ te caˇ chehˇ ve kaꞈ COVID hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ leh le, yaꞈ nyi kaꞈ hto laˇ ve laiˉ g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ ceuˬ law k'o, caˇ tuˬ ga daꞈ ve kaꞈ puˍ shiˍ awˬ k'oˆ ma le, a shaꞈ caˇ ve haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ ve โครงการ chi awˬ hk'aw lo kaꞈ mawˇ piˇ ve kaꞈ puˍ shiˍ-oˬ le. Naˆ kaꞈ อนามัย kaꞈ le caw pehˍ piˇ-a leh, k'ai peuˬ la-oˬ ve mehˍ le, teˇ kaꞈ peuˬ teˇ kaꞈ le pehˍ piˇ-a leh le. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e kaꞈ le G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu laˇ k'o le, teˇ ceuˬ ceuˬ k'awꞈ tawˆ la hehˉ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve le, teˇ g'aˇ g'aˇ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ ga daꞈ gaˇ ve chaw cawˬ ve law k'o le, hto laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ kaˍ lehˉ chehˇ-a leh co g'a ga tcuhˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hpu shi yuˬ leh ga tuˬ ve awˬ g'a shaˉ maˇ cawˬ k'oˆ kaꞈ le, awˬ kaˍ lehˉ awˬ chehˇ-a leh co g'a ga tcuhˉ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chaw paˇ oˇ paˇ ga daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ-e g'a tuˬ naˉ. A lo lo lo, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca dawˇ maˇ tawˆ-oˬ mehˍ. Te te k'o le chi teˇ hkui le a naˍ COVID aꞈ teˇ venˇbaˆ taˍ ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma. Yawˇ k'oˆ ve COVID htaꞈ pa taw le, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hkawˇ hpiˇ htaꞈ kaꞈ g'a te yaꞈ sheˍ-oˬ ceˇ, maˇ g'a caˇ maˇ g'a dawˬ-a laˇ leh le. A maˇ te ve le k'oˆ k'o le, yawˇ k'oˆ leh le yawˇ chaw hpu teˇ ha teˇ ha ve awˬ pawˆ te tawˆ leh, hpu nyiˉ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ le, hpu pa kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ-oˬ, oˇ hk'e te leh shu aꞈ pa piˇ ve law ceˇ k'oˆ ma yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ le chi hk'e te paˍ kaꞈ, hpu chi-oˬ le, neˇ hui te tawˆ tuˬ a hkawnˍ maˇ cawˬ mehˍ. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ hpu te tawˆ tuˬ a hkawnˍ cawˬ ve law k'o le, hpu lehˬ awˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ hehˉ le. Ngaˬ hui le hpu awˬ pawˆ chi teˇ hpaˍ te tawˆ ve lehˬ hkawˇ hpiˇ uiˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui hpu awˬ pawˆ te tawˆ kuiˬ awˬ ti te-a ve chi kaꞈ yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Hk'aˬ kaꞈ maˇ heˆ le, สันทราย law le, อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ ceˇ. Hpu awˬ pawˆ hk'a peu-eˬ naˉ le te tawˆ-a ve teˇ k'oˆ ve teˇ ha teˇ ha le 29 k'uˉ yuˬ g'a ve ceˇ. Le 29 k'uˉ yuˬ g'a ve ceˇ, hk'a peu-eˬ 2900 baꞈ ceh naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ te leh hk'aˬ hk'e ma ma ca te k'ai-oˬ ve naˍ maˇ shiˍ naˉ le, teˇ ha teˇ ha ve ceh law ceˇ yawˇ. Oˇ hpu pa leh hpu เติมเงิน ve oˇ hk'e te kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo te ve law ceˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. A lo lo chaw kaꞈ daꞈ ve kaꞈ te k'o maˇ daꞈ ve te paˍ kaꞈ cawˬ le. Awˬ tehˬ tehˬ law k'o COVID hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ te caˇ kaꞈ le, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ tuˬ kaꞈ pehˍ-a le. Maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve te caˇ ve lehˬ le g'a caˇ maˇ k'oˆ kaꞈ, maˇ g'a caˇ mawˬ le. Awˬ leh meuˇ law k'o yuˬ g'a ve teˇ yanˇ htaˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve le. อำเภอสันทราย teˇ taw hpawˇ ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo le hpu teˇ ha teˇ ha ve kaꞈ awˬ pawˆ te tawˆ ve law ceˇ. Yaꞈ nyi yuˬ g'a-oˬ mehˍ le, hk'a cawˇ-e yuˬ g'a-oˬ mehˍ le. Awˬ shehˍ hpaˇ te tawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ kaꞈ g'awˬ g'aꞈ chaˍ veu leh yuˬ g'a sheˍ-oˬ ceˇ mehˍ le. Shu maˇ shiˍ taˇ dawˇ mehˍ le. Hkawˇ hpiˆ te yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi maˇ shiˍ kaꞈ teˇ nyi shiˍ ve le. Chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ technology teˇ hpaˍ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw le faˉ maˇ ponˬ mehˍ le. Leuˉ leh kaꞈ faˉ maˇ g'a ve lehˬ le, a shu yawˇ ve nyi ma le. Shu maˇ shiˍ kaꞈ neˇ hui shiˍ-a ve le, chi maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve tehꞈ le, shu maˇ shiˍ kaꞈ le. Hk'e te faˉ kaꞈ le nyi haˉ nyi ma chaw shiˍ-a ve le. Chaw yaˇ hpehꞈ ve chaw to nuˇ to shaˆ htaꞈ peu daꞈ ve chaw le. To nuˇ to shaˆ chaw le daꞈ leh maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ maˇ g'a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ le to nuˇ to shaˆ htaꞈ peu daꞈ ve lehˬ, daꞈ ve leh maˇ daꞈ ve chi htaꞈ le fuiˍ g'a ve ceˇ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ fuiˍ g'a ve ceˇ le chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo naˉ. Chi htaꞈ pa taw le, a naˍ g'a hpuˇ k'oˆ kaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ tuˬ ve hkanˍ ve g'a hpuˇ k'oˆ kaꞈ le, daꞈ ve awˬ hk'aw lo g'awˇ tiˍ taˍ leh le hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ k'e le, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ ve lehˬ, g'a caˇ maˇ caˇ bvuhˆ k'oˆ kaꞈ le awˬ leh meuˇ law k'o, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ la ve le. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve law k'o, htawnˍ teh-a ve le oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ haw tuˬ naˉ le teh-a ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le, k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ lehˬ, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui hk'aˬ ma meuꞈ jehˇ k'oˆ kaꞈ le maˇ g'a caˇ tehꞈ tehꞈ law k'o, ca lawˬ caˇ kaꞈ le shu nyi ma daꞈ k'o, caˍ laˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ hk'awˇ caˇ ve teˇ yaꞈ taˇ te le, hk'awˇ caˇ ve chaw shu yuˬ g'a ve law k'o, teˇ chuˬ pui lonˉ kaꞈ k'awꞈ keu aˉ la la ve le. Haꞈ k'aˉ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Chi htaꞈ pa taw hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo te caˇ le hk'aˬ hk'e maˇ g'a caˇ kaꞈ le maˇ g'a caˇ tehꞈ tehꞈ ehˉ cawˬ le chaw yaˇ lehˬ le hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ haꞈ k'aˉ leh caˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hkui sheh laꞈ sheh daꞈ leh ca lawˬ leh lawˬ caˇ tuˬ ve awˬ taˇ te mehˍ le. Chaw yaˇ hkui sheh laꞈ sheh cawˬ a ceh ceh law k'o le a shu yawˇ ve hkui g'awˇ hk'oˆ huˉ yiˍ g'a leh le a shu yawˇ ve naˍ hk'awˇ htaꞈ cuˇ leh shaˉ g'awˬ g'a ve law k'o le, g'a caˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ kaˇ laˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Lo haꞈ k'aˉ lawˬ lawꞈ ve yoˬ le. Cuˇ awˬ อำเภออมก๋อย hpawˇ ceˇ k'oˆ ma yaꞈ puiˉ haˉ le อำเภออมก๋อย ga piˇ dawˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'e te leh awˬ le yawˇ hui kaꞈ taˆ e chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaˇ hpfuhˆ baˬ e piˇ ve lawˬ le shehˆ g'aˇ naˬ ve ceˇ. Le teˇ g'aˇ k'o kaˇ hk'awꞈ k'aˇ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ law le teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ kaˇ hpfuhˆ baˬ e ve htaꞈ pa taw naˬ ve ceˇ le. Hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ geh teˇ hpaˍ law k'o hk'a dehꞈ maˇ g'aꞈ puiˉ a k'o, g'aꞈ puiˉ paˍ chaw htaꞈ cuˇ leh k'ai mehˍ le. Yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ อุบัติเหตุ k'oˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ leh hpehꞈ ve maˇ heˆ le. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ le. Maˇ hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ mawˬ htawꞈ kaˇ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ สติ taˍ mehˍ le. Mehˆ teˇ miˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpehꞈ tawˆ la. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ nyi leh lo teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ a kaꞈ, a lo naꞈ uˉ te mehˍ jaˇ law mehˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ peuˬ law le. Awˬ hk'e le hk'e k'o lawˇ peuˬ YouTube hpawˇ ve htaꞈ g'aw shaˍ le. Nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ feu leh laꞈ sheh htaꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, ka daꞈ jaˇ ceˇ le. Hk'e k'o laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve เบญจมาศ kaꞈ ceˇ, นพดล โบเนต้า kaꞈ le, ภูมิสิทธิ์ le, นาโบ เวที kaꞈ le, ngaˬ pi kaꞈ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mawˇ tawˇ lehˬ Laˇ huˍ hkawˇ na chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. Rose Mobile kaꞈ le, Dom Dom kaꞈ le, Rose Mobile มาแล้ว caˬ htawˇ kaꞈ nyi ma suhˍ awˬ ha piˇ laˇ law le. Samsung kaꞈ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve, Star Mobile kaꞈ, True Shop แม่จัน ceˇ mehˍ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Sumari kaꞈ le, Kovet คำศรี Aˍ siˉ caˍ tehꞈ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma aˉ poꞈ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Aˉ poꞈ le kaiˉ k'oˆ ve le. Chi ngaˬ vuiˬ a ve le aˉ poꞈ le kaiˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh le Facebook hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ a maˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a ga chehˇ laˇ ve kaꞈ maˇ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ leh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve g'a ga chehˇ laˇ chehˇ ve teˇ laꞈ sheh teˇ nyi ma le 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 awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ liꞈ bvuhꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ le g'aw shaˍ le. YouTube hpawˇ ceˇ, Facebook hpawˇ a lo maꞈ nawˇ maꞈ hteh, maꞈ nawˇ maꞈ hteh le. Haꞈ lo diˬ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ. สวัสดีค่ะ ceˇ, สวัสดีค่ะ. A pa caˬ lonˉ kaꞈ yaˇ miˇ a, nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ meuꞈ keu suhˍ kaꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ เขียวสวย ceˇ, maˇ suhˍ mehˍ le. เขียว chi kaꞈ teˇ paˉ k'o taˆ teˇ paˉ yaꞈ le hk'a shuˍ ehˍ kaꞈ maˇ k'e k'oˆ ma ngaˬ hk'aˇ ngaˬ bvuhꞈ ve le. Yaˇ miˇ ma chaw mehˆ k'uˉ mvuh maˇ cawˬ k'o a lo maˇ daꞈ law k'oˆ ma hk'e k'o g'a bvuhꞈ ve le. Awˬ yanˇ kaꞈ suh jaˇ mehˍ mehˆ k'uˉ mvuh bvuhꞈ ve chi le. เขียว daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ceˇ yoˬ mehˍ le. Mui faˉ hpawˇ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, saˍ laꞈ ma-oˬ, yaꞈ puiˉ haˉ nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ pyawˬ jaˇ law neˬ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ le, sa taˇ awˬ lawn hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ. Mehˇ cawˇ hpawˇ kaꞈ a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ ceˇ mehˍ le. Yawˇ ve awˬ viˉ, yawˇ ve awˬ viˉ, awˬ viˉ พี่เขย ceˇ le, yawˇ ve awˬ viˉ ma hpawˇ leh yawˇ ve awˬ haiˬ kaꞈ โควิด hpehꞈ ve teˇ yehˬ k'a ceˇ le, awˬ bon g'a ga lawˬ laˇ ceˇ le eˬ le. Te maˇ g'a-oˬ, saˍ ma awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ le. Eˬ le te maˇ laˬ-oˬ ceˇ le. Maˇ mvuhˇ miˬ paˉ-oˬ ve chaw kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, ngaˬ hui geh k'o te liˆ ve aꞈ 50 baꞈ ceˇ naˍ maˇ k'oˆ ve hehˉ le. Awˬ nyi ma sehˉ laˬ kaꞈ le, a lo meuꞈ keu suhˍ 50 maˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yawˇ awˬ e k'o ngaˬ ve รายการ htaꞈ dawˇ cawˇ jaˇ ve ceˇ le. Neˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve. Teˇ haˉ le le kaꞈ na chehˇ ve ceˇ, ชีวิตเพื่อชาติ แล้วฟังทุกคืนนะครับ saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ laˇ ve ceˇ le eˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ na chehˇ ve yoˬ mehˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma-oˬ. Mehˍ saiˉ awˬ chehˇ a leh na chehˇ ve ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Awˬ lawn hto maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ mehˍ le, k'awꞈ caˉ leh hk'a dehꞈ hto maˍ laˇ tuˬ cuˇ caˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ceˇ le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ oˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Comment chi hk'e maˇ heˆ mawˬ ve k'oˆ ma, ngaˬ k'awꞈ yaw peuˬ a k'o chi ma ma k'awꞈ mawˬ ve le. Le maˇ g'a g'aw laˇ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi ma taˇ i mehˍ le, maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw maˇ g'a g'aw laˇ ve le. จังหวัดลำปาง บ้านห้วยวาด hpawˇ kaꞈ na chehˇ a ve ceˇ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ maˇ k'oˆ le, aˬ hkaˍ yaˇ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve lehˬ le, chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ g'aˇ le le yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi na peuˬ hk'awꞈ nawˉ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ le, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo shaꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ g'a mawˬ le, naˍ hkaˇ bon teˇ g'a mawˬ ve mehˍ le. Yawˇ Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ k'ai taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ.